Burung walet adalah jenis burung yang dikenal karena membuat sarang dari air liur mereka yang mengeras, yang kemudian diolah menjadi sarang burung walet. Mereka memiliki tubuh kecil, sayap panjang, dan ciri khas ekor bercabang. Walet biasanya hidup di daerah tropis atau subtropis, terutama di gua-gua atau tebing yang tinggi. Meskipun burung walet umumnya memiliki warna bulu yang tidak mencolok, mereka memiliki kemampuan terbang yang luar biasa dan sering terlihat berkelompok di langit mencari makanan. Sarang burung walet sangat dihargai dalam industri makanan, khususnya di Asia, karena dianggap sebagai bahan baku untuk sop sarang burung yang dianggap memiliki nilai gizi tinggi. Proses pengumpulan sarang burung walet harus dilakukan dengan hati-hati untuk memastikan keberlanjutan populasi burung ini.